Ah giusto! Togliate le bottiglie! Non volevo mettere il culo, capisci di camminando? Perché la pasta è un culo! Metto l'agricolo per togliere la pasta! Ah, non è stato! Oh, venite a mangiare! Passo, passo! Non basta, passo! Venite a mangiare! Venite a mangiare! Chi? Vai! E c'è la manigliata! E te che non sei cucinato! Cruda! E gli scogli usavano sempre cruda! Ma perché la cazzella era la buona imparata? Era proprio scaduta la cazzatura! Non so da lento! Ma ci portava! Era scaduta da tre giorni! Ehm, ma per te vi giorni ti ha cazzu! Ma vuole caddo! Ma vuole caddo! Ma vuole caddo! Ruudes caduta! E' vero vuole! Ma non so da lento! E' vero! E' vero! Lo commento, compa! Ma stai da lento! Ehm, stai da lento! No no, spasate vello che stai pure! Ehm, io non ho entro! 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 No no no, complimento al cuoco! Ehm, io non ho entro! Ehm, io non ho entro! Ehm, io non ho entro!